Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ахьмад, цхьа ши дош ала процесса лаьца. О, процесса лаьца, я? Тибоев варий? Тибоев вий? Тахан цо баь тийша болх, хьагуш баьм, цо галеш болх баь тийша болх. Со гӀобба, къамо сан бутаб бац, кхоана Дала аьнна ма вӀашагӀкхетаргда, оаха обсудить дергда. Ший даь доацаш дола хӀама наха яха яха, даь дац аз ер, иштта дац ер, аз кулг яздаь дац, со цу юкъе хиннавац яха. КъайлагӀа цо мел леладаь хӀама хьагуш даьнна, из цун тайпанга дӀа а аьнна, тохаманга дӀа а аьнна, оаха хьатӀавехаргва, хьатӀавийхача, ший долаш дола жоп цига хьалдакх цо. ШарӀе вехаргва, цо харцахьа яь йолаш йолаш, далха дий хьона, уголовный цун доагӀаш долаш дола дело дале, из дело дайта дахьа. ХӀана? За ложные показания он должен отвечать. Из мо хилац депутаташ. Депутат хилар къонах ма везий. Так, я. Депутаты тоже серьёзные. Процесс фу да, Ахьмад? Процесс, бакъдар аьлча, сона фу хийтар. Харцо хет сона акхар ювцар. Тибоев там написал объяснение, из хьавеха везац, но хьавехаргва аьнна барт бир цар. Саго передумать даь хилча, ше хьалха иштта мнени хилча, шун я суд хучу дайцача къамаьла раьза вац со. Иштта хилча, ше голосовать даьча тайпара факт хила ма езий хӀаман. Де факты цу хана даьча тайпара. ХӀанз мнени хувцам хургья цун, из даь хургда цун, цхьа куш де гӀерташ къамаьл хайтар сона суд хучу дайцача. Манипуляция. Не искренний разговор был. Поэтому на 6 марта, я думаю, нужно обеспечить, чтобы все депутаты явились за, против, кто бы ни был. Но Арчаков сказал, что он против голосовал. А Арчаков, Тибоевс против объяснения елча. 12 саго шариӀате из витт ма хулий уж. Вообще непонятно. Ханна со аьннад, кулг яздаьд аз, йоах. Ца гӀерташ даьдац аз ма аьннадий цо, хӀанз объяснение чу кулг яздаьд аз, ханна со, йоах цо. Ну, АллахӀа дикадар дитта вайна, Дала дикадар долда вайна, Дала баркал.